Fi'n gweithio yn yr ysbyty ar ward y plant yn Gyfyrddin a mae pobl yn disgwyl lan i fi a fi'n tym bach yn embarrassed o yn unan i beth o'n i le i fi nawr. Fi'n rhoi advice i pobl ar health promotion plant a disgwyl yna fi. Mae eisiau help yna fi nawr i... Sa'n gwybod fel i dweud o. Sa'n gwybod... Fi di angofio fel i exercise o. Mi oedd Nick yn ffit iawn ar un adeg yn chwarae rygbi bob wythnos i Glanaman, ond nath i flaenoriaethau newid ar ôl cyfarfod i wraig Leia a chael ei meibion, Max a Gito. Popeth fi'n neud i'r plant. Maen nhw'n dod i'r oedran nawr, le maen nhw moyn mynd mas ar y beic, neu maen nhw moyn mynd mas i warae rygbi. So fel sa'n gweld bod fi gallu... Sdim egni da fi wneud e. Pan nes i'r beic. Hwna'r beic. Wedi wneud 8 miles. Clywes i'n FFIT Cymru, a ni'n watch am pobl y cwm i gwrdd gwir, fi a wraig Lia. Di gorwneud i dros y dolyg, o dyn ni chwilio am... A dath yno, a wedi sydd i. That's me, fi'n mynd i mynd amdani. Fi yn barod am hwn, fi'n moyn newid yn fywyd. Diolch yn fawr iawn i ti, Nick, am rannu ac y bod mor onest. Gael dewis fel 1 o 5, o'n i'n meddwl, o, gret, mae eisiau fe yna fi. And need to do it. Mae eisiau gwneud e nawr. Pam gwrddus i Nick, oedd e'n gyhyrog, oedd e'n codi pwysau, a fi'n credu fel mai chi'n cwmpo'n cariad, chi'n prynu tŷ, mae cymdeithasu yn dod mwy mewn iddi, wedyn dath y plant a amser fi'n credu oedd i fyd, a just collon i rŵtîn o ddod yn ffit. Fi'n credu bydd hwn yn ddechrau hollol newydd i ni, a so ni'n byth yn mynd i gael cyfle fel un eto, so mae hwn yn ddechreuad newydd i ni. Fi'n cofio yn unan, o'n i'n teimlo'n lun. Fi yn teimlo'n tew nawr, a sa'i byth di teimlo'n tew. Pryd fi yn edrych yn ymyrra, fi yn teimlo, wel, fi'n ashamed ym y bach. Wel, dim ym bach, fi yn ashamed. Os fi'n agor lan, man yma fi'n gweud e, fi'n ashamed achos fi'n disgwyl ymyrra, fi'n meddwl, beth fi wedi gwneud yn unan. Fi wedi dod i pwynt na'r le sa'i moyn bechgyn fi tyfu lan heb fi. A fi'n meddwl, na pam, mae amser fi'n wneud e nawr.